Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ke mau aʻusia e ʻaho Kilisimasi ʻo e taʻu ni. Mau fakafetaʻi fiefia, koeʻuhi ko e kei tuku taimi ʻe he ʻAfiona ke mau kau fakataha mo haʻa Kalisitiane ʻi hono fakamanatu ʻa e ʻaho ni. Ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni kiate kimautolu, ko e hoko ʻo tangata ʻa Hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ke ke ʻai kotoa homau anga kae lava ke ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Mau fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e ʻaho. Mau kole ke ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea fakamolū homau ngaahi loto maka, pea hiko muʻa e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau loto mo ʻemau moʻui, kae tuku ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fai atu mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mau maʻu ha palu ke fai atu e polokalama ko eni. Pea tau fakafetaʻi heʻetau aʻusia e ʻaho Kilisimasi. Merry Christmas to you all. Fakatauange mou maʻu ha ʻaho Kilisimasi fiefia, ʻaho Kilisimasi lelei ʻi he taʻu ni. ʻOku ou fakaʻamu ke tau talanoa ʻi he ʻaho ni ki he mahuʻinga ʻo e ʻaho Kilisimasi. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai heʻetau polokalama kuo hili, mahino kiate au ko e ngaahi siasi faka-Kalisitiane ia ʻoku nau kau ʻi he pehē tokua ko e Kilisimasi ko e kātoanga fakahīteni tokua ia. Pea ko ia ʻoku ʻikai totonu mo kitautolu ia koā ke tau hanga ʻo fakamanatu ʻa e ʻaho Kilisimasi. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu, mahuʻinga ʻaupito ʻaupito kiate kitautolu ke tau fakamanatu ʻa e ʻaho Kilisimasi. Naʻa mo kitautolu ko eni Kalisitiane, ʻoku tau ʻilo pē tautolu ko ē ko ʻetau fakamanatu ʻe tautolu ha kātoanga fakahīteni. Kapau naʻe ngāueʻaki e ʻaho 25 ia ʻo Tīsema kimuʻa, he ngaahi kuonga kimuʻa ke hoko mai ʻa Kalaisi, pe ko e ngaahi kuonga ko ia, kapau naʻe ngāueʻaki ia ki ha kātoanga fakahīteni, ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻaki ʻe tautolu ha kātoanga fakahīteni. Ka hanga ʻe tautolu ʻo ʻomai, kapau ko ia, ʻa e ʻaho ko ia, ʻo tau hanga ʻo fakahoko ai ʻa e kātoanga ʻa e kau Kalisitiane, ko e kātoangaʻi ʻa e hoko ʻo tangata hotau ʻOtua. Pea ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ʻo e hoko ʻo tangata hotau ʻOtua. Ka tautautefito ki he meʻa ko eni. Ko e hoko ʻo tangata hotau ʻOtua, mahino kiate kitautolu ʻoku ne lava ke fakakaʻanga ʻa e mate. He ko hono moʻoni ko ʻetau palopalema lahi ia. Fanongo mai ko ena mei hena ki he polokalama, fakahohaʻa ko eni ʻoku fai atu. Meʻa pē taha ʻoku tau ʻilo ke tau moʻui pau ke tau mate. Pau ke sino moʻui lelei koe, ʻoku ʻikai te ke puke koe ha mahaki. Ngaahi mahaki tauhi ko eni ʻoku puke ai siʻi niʻihi, pau ke nau folo fekau ʻaho kotoa pē. Pea pau ʻoku ʻikai te ke puke koe ha mahaki fakamate. Ka ʻoku ke ʻilo pē koe fakaʻau hoʻo moʻui ki he mate. Talamai ʻe he Saame 90, ko hotau taʻu 70. Ka lahi hoto ngū, maʻu nai ʻa e 80. Ka ʻoku tau ʻilo tautolu he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke kei faʻa aʻu ʻa e moʻui ʻa siʻotau kakai tokolahi ki he ngaahi taʻu ko eni. Ka tau fakafetaʻi, Sīsū Kalaisi naʻe pekia pē ia hono taʻu 30, 33 nai. Kae kehe, ko e mate, ko hotau fili fakamui ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu e polokalama ko eni, ko e mahuʻinga ia ʻa hono fakamanatu ʻo e faʻahitaʻu Kilisimasi. He ko e Kilisimasi, ko e hoko ʻo tangata hotau ʻOtua, ko ʻetau kātoangaʻi ʻa e hoko ʻo tangata hotau ʻOtua, ke ne fakakaʻanga ʻa e mate. ʻOku ou fakaʻamu ke tau fononga ʻi he Tohi Tapu, ʻi he talanoa lalahi ʻo e Tohi Tapu ʻe fitu. Vahevahe lalahi e talanoa ʻo e Tohi Tapu ki he talanoa lalahi ʻe fitu. Talanoa ʻo e fakatupu, Sēnesi 1 mo e 2. Talanoa ʻo e tō, Sēnesi 3 ki he 11. Talanoa ʻo ʻIsileli. Lele ia mei he Sēnesi 12, mei he ui ʻo ʻEpalahame, ki he hiva ʻo e hiva. Hoko atu e talanoa ʻa e kau palōfita. Tohi ʻa ʻAisea ki he tohi ʻa Malakai. Hoko atu e talanoa ʻo Sīsū mo e fakakakato ʻa e ngaahi talaʻofa kotoa pē hotau ʻOtua naʻe fai he Fuakava Motuʻa, meia Mātiu kia Sione. Hoko atu e talanoa ʻo e kuonga fakamui, kamata meia Ngāue vahe 1, hāʻele hake e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ke maʻu ivi ai kinautolu, mo kitautolu ko eni ʻa e siʻi kakai ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke tau malangaʻaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e talanoa fakaʻosi ia, ko e talanoa hono fitu, ko e talanoa ia ʻo e fakatupu foʻou, ko Fakahā vahe 21 ia mo e vahe 22. ʻA ia ʻoku tau kamata talanoa ʻuluaki. Ko e hoko ʻa e Kilisimasi, ko ʻetau fakamanatu ʻo e hoko ʻo tangata hotau ʻOtua. He ʻi he fakatupu, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi e tangata ke pule ki he meʻa kotoa pē. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua ia ki māmani, ko e tangata te ne pule ki ki he meʻa kotoa pē, te ne hoko ko e tuʻi ʻo e meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e palani ʻa e ʻOtua ko ē he kamataʻanga, ke fokotuʻu ha puleʻanga ʻe pule ai ha tangata. Ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, naʻa ne hanga ʻo tuku ia ke pule ki ai e tangata ko ē naʻa ne ngaohi. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai Sēnesi vahe 1, veesi 28, pehē ʻe he ʻOtua, pea naʻe tāpuakiʻi kinaua ʻe he ʻOtua, pea naʻe folofola kiate kinaua ʻe he ʻOtua ʻo pehē, mo fakatupu, mo fakatokolahi, mo fakafonu ʻa māmani, pea ikuna ia, pea mo pule ki he ika ʻo e tahi, mo e manupuna ʻo e langi, pea mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku totolo ʻi he fonua. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Pule, ko e tefitoʻi meʻa ia. ʻA ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ia e tuʻi ke taki ʻi heʻene meʻa kotoa pē, ke pule ki hono puleʻanga. ʻA ia, ko e fatongia naʻe tuku ki he tangata. Ko e fatongia mei he kamataʻanga. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua e tangata, ko ʻene fakaʻamu ko e tangata te ne pule ki hono puleʻanga. ʻIo, ʻe pule pē malumalu ʻo e ʻOtua, ka ʻe pule ʻa e tangata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae kehe, kātoa e ngaahi fokotuʻutuʻu lelei ko eni ʻa e ʻOtua, tau hoko ki he talanoa hono ua, talanoa ʻo e tō, naʻe mole kotoa e ngaahi meʻa kātoa ko eni. Koeʻuhi he hū mai ko ē ʻa e angahala, naʻe hanga ʻe he ngata ia ʻo toʻo ʻa e meʻa ko ē naʻe tonu ke fai ʻe he tangata ko e pule. Naʻe tonu ke pule ʻi he tangata ʻa e ngata, ʻo ne pehē ange ki he ngata, ngata, ʻalu ke vave mei heni. ʻOua te ke haʻu ʻo nofo ʻo fakahekehekeʻi kimaua ke ma tō ki he ngaahi angahala talangataʻa ko ena ʻoku ʻuhinga mai ki ai, he ʻoku ma tui maua ki homa ʻOtua. Ko ia ʻoku ne fakahinohino kimaua ki he meʻa te ma moʻui ai. Sio, naʻe ʻikai ke fai ʻe he tangata e meʻa ko ia. Pea tō leva e tangata. Ko e tō ko hono ʻuhinga, talangataʻa e tangata ʻi he folofola ʻa hotau ʻOtua. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, ʻe hanga ʻo manatuʻi, ko e tō ko ē, ko e pehē naʻa na kai foʻi ʻāpele, pe ko e pehē naʻa na feʻiloaki fakamali, pe ko e ngaahi meʻa pehē. Mole ke mamaʻo. Ko e tō, ko e ʻuhinga e tō, ko ʻena talangataʻa. Naʻe ʻi ai e fuʻu ʻakau ia he ngoue, ko e fuʻu ʻakau moʻoni ʻaupito pē ia. Ko e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi, pea ko e ʻuhinga ʻena tō, ko ʻena talangataʻa ki he ʻOtua, ʻo na kai ʻe naua e ʻakau naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, heʻikai te na kai. Haʻu mai leva e ʻOtua ʻo ne hanga ʻo fakahoko e tautea ki he tangata. Pea ko e tautea ko ē naʻe fai ki he tangata fefine mo e ngata. Ko e tautea ko ē ngata, ʻoku tau maʻu ai ʻa e ongoongolelei ko eni ʻo e Kilisimasi. Ko e ʻuluaki fakahoko mai ia ʻo e ongoongolelei ʻo e Kilisimasi kiate kitautolu. Sēnesi vahe 3, veesi 15, te u ʻai ke mo fetāufehiʻaʻaki ʻa koe mo e fefine, pea ko ho hako mo hono hako. ʻE laiki ʻe ia ho ʻulu, pea te ke laiki ʻe koe ʻa hono muivae. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e talangataʻa ko ē ʻa e tangata ki he folofola hotau ʻOtua, hū mai leva e mate ai. Folofola ʻa e ʻOtua kiate kinaua, te mo kai e mā he kakava homo mata, ka te mo foki ki he efu, koeʻuhi ko e efu naʻe toʻo kimoua mei ai. Hū mai leva e mate kiate kitautolu. Mahino leva ko e meʻa kotoa pē te tau fai, tau ngāue, tau moʻui, tau fakamālohisino, kai moʻui lelei, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tauhi ʻaki ʻetau moʻui, ʻe ʻikai lava e ngaahi meʻa ko ē ke ne fakatolonga ʻetau moʻui mei he mate. ʻIkai lava e meʻa ia ko ē ke ne ikunaʻi e mate. Kuo pau ke tau foki kotoa pē ki he mate. Ka ko e tala eni ko ē, ko e ʻamanaki eni ʻo e Kilisimasi ʻi Sēnesi vahe 3 veesi 15. ʻE ʻi ai e ʻaho, ʻe hoko mai ʻa e hako ʻo e fefine, te ne laiki ʻe ia ʻa e ʻulu ʻo e ngata. Neongo ʻe laiki ʻe he ngata ʻa e muivaʻe ʻo e hako ʻo e fefine. ʻA ia, tau nofo mo e ʻamanaki ko ia, ʻe ʻaho ʻe hoko mai tangata ko eni ko e tangata ia. Hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe fokotuʻu ko ē ʻe he ʻOtua he kamataʻanga. Ko e tangata ʻe pule he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tangata eni, ko e tala ko e hako ʻo e fefine ʻe hoko mai. Pea ko e tangata ko ē te ne laiki ʻe ia e ʻulu ʻo e ngata. ʻA ia, ko hono moʻoni kuo hoko e puleʻanga ia ʻo e ngata mo ʻene kau ʻāngelo, ko e puleʻanga ia ʻoku tuʻu ʻo fakafetau ki he palani kotoa pē ʻa e ʻOtua, talu mei Sēnesi vahe 3. ʻO tala ʻe he ʻOtua ki he ngata, ʻe ʻi ai e hako, ʻe ʻi ai e tangata ʻe hoko mai. Ko e tangata te ne ikunaʻi ia, te ne ikunaʻi hono puleʻanga, te ne fakavaivaiʻi kinautolu. Pea ʻe tuʻu e puleʻanga ʻo e tangata ko ia ʻo fakakakato e meʻa ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala, naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua he kamataʻanga, ʻuhinga ʻene ngaohi tangata ʻi hono ʻīmisi. ʻAlu leva e talanoa mei ai ʻi he talanoa ʻo ʻIsileli. Sai, Ko e meʻa mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, naʻe nofo ʻamanaki e ngaahi toʻu tangata ia ʻe hoko mai e tangata ko eni ʻi honau taimi pē. Ko e ʻuhinga ko e ʻuluaki fānauʻi ko Keini, ko e ʻuhinga e lea Keini, ko vakai, ko e tama. Kuo maʻu ha tama, sio? Ko e ʻuhinga ia e fakakaukau, kuo maʻu ha tangata. ʻA ia ko e fakakaukau ʻa ʻIvi tokua ko e tangata eni. Fononga mai e ngaahi toʻu tangata, ʻosi e toʻu tangata ʻe fitu, ʻa Lēmeki, fānauʻi ʻe Lēmeki, tangata ko Noa. ʻUhinga hono fakahingoa ʻo Noa, koeʻuhi ko ʻenau pehē, ko Noa te ne fakamālōlō kinautolu mei he ngaahi fakaongosia kotoa pē kuo tuku kiate kinautolu, ko e meʻa ʻi he tō. ʻOsi ange ʻa Noa, ʻikai pē. Fononga mai ai ʻo aʻu kia Sēkope, ʻuluaki tama ko ē ʻa Sēkope naʻe ui ko Lūpeni. ʻUhinga e Lūpeni, ko vakai ko e tama. Naʻe ʻamanaki e ngaahi toʻu tangata kotoa pē ia, ko honau toʻu tangata, ʻe tupu ai ʻa e tangata ko eni, ko e hako ʻo e fefine, te ne laiki e ʻulu ʻo e ngata, koeʻuhi naʻa nau ʻilo kotoa pē ko e tuʻunuku mai ʻa e mate, ko e fili lahi taha ia ʻo ʻetau moʻui fakaetangata he māmani ko eni. Kae kehe, tau aʻu ki he talanoa ʻo ʻIsileli, ʻi Sēnesi vahe 12, lele ai ki he 9 ʻo e 9. Naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalahame, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange palōmesi ko e talaʻofa e puleʻanga kia ʻEpalahame, ʻo tau ʻilo ai ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua ko e puleʻanga lahi. Ko e puleʻanga ko ia, ʻe ʻi ai hono feituʻu, hono fonua. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame, te u ʻoatu e fonua, ka ko e te u fakahā atu e fonua maʻau. Ko e kakai kotoa pē te nau fakamonūʻia koe, te u fakamonūʻia. Te u ngaohi koe ko e fuʻu puleʻanga lahi. ʻIkai ngata ai, kae monūʻia ʻiate koe ʻa e kakai kotoa pē mo e ngaahi faʻahinga kotoa pē. ʻA ia, mahino ʻaupito, ko e talaʻofa ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua naʻe ʻange ia kia ʻEpalahame. Ko e fuʻu puleʻanga lahi, ko e puleʻanga ia ʻe hoko mai e fakamonūʻia ʻa e ʻOtua ki māmani kātoa. Ko e puleʻanga ko ia ʻe ʻi ai honau fonua, ko honau fonua, ko e fonua tāpuekina ia. Pea fononga mai meia ʻEpalahame ʻo aʻu kia Tēvita, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakamahino mai, tā ko e tuʻi ko ē ʻo e puleʻanga ko ē naʻe talaʻofa kia ʻEpalahame, ko e hako ʻo Tēvita. Ko ia ko e hako ʻo Tēvita, ʻe fokotuʻu hono taloni ʻo taʻengata. Mahino leva kiate kitautolu ko e taloni ʻo Tēvita, ko e taloni ia te ne ikuna e puleʻanga kotoa pē ʻo kau ai e puleʻanga ʻo e ngata. Koeʻuhi kuo fokotuʻu ʻe he ngata hono puleʻanga, ko e puleʻanga ʻoku fakafetau ki he meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻa e ʻOtua. Talanoa leva e Saame 89, ngaahi veesi ko eni ʻo pehē, folofola ʻe he ʻOtua naʻe fai kia Tēvita, kuo u maʻu ʻa Tēvita ko ʻeku tamaioʻeiki. Ko e lolo tapu kuo u pani ʻaki. ʻE taʻofi ai pē ʻeku ʻofa maʻana. Pea ʻaʻana moʻoni ʻeku fuakava. Pea te u ʻai ke taʻengata hono fāmili. Pea ko hono taloni ke hangē ko e ngaahi ʻaho fakalangi. Sio, meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e taloni ʻo Tēvita hangē ko e ngaahi ʻaho fakalangi, ʻe tuʻu ʻo taʻengata hono fāmili. Ko hono taloni ʻe tuʻu ia ʻo taʻengata. ʻOku mahino leva kiate kitautolu, tā ko e tangata ko ē naʻe ngaohi ʻi he kamataʻanga ke pule he meʻa kotoa pē. Ko e tangata ia ʻe pule he puleʻanga ʻo e ʻOtua, puleʻanga lahi ko ē naʻe talaʻofa kia ʻEpalahame. Ko e tangata ko ia, ko e hako ia ʻo Tēvita. Talamai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, fakamahino ʻaupito he talanoa fika tolu, ko e hako ʻo Tēvita. Hoko ki he kau palōfita. Mahino leva tā ko e puleʻanga ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaʻofa kia Tēvita, te ne ikunaʻi e meʻa kotoa pē ʻo kau ai mo e mate. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku haʻu mei he puleʻanga ʻo Sētane. Haʻu e puleʻanga ʻo e ngata, ko e fuʻu puleʻanga ʻoku haʻu ia mo e kovi kotoa pē, talangataʻa ki he ʻOtua mo e mate taʻengata, ngaahi meʻa pehē. Ka ko e puleʻanga ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaʻofa ʻaki mai e hako ʻo Tēvita, ko e puleʻanga ia ʻe tuʻu te ne ikunaʻi ʻo aʻu ki he mate. He folofola leva e ʻOtua ʻia ʻAisea, ʻAisea vahe 25 pea ko e veesi 7 mo e 8, ne folofola ai ʻo pehē, te ne folofua ʻa mate ʻo taʻengata. Pea ko ʻAtonai Sihova, te ne holoholo e loʻimata mei he mata fua pē. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito ko e lau ʻa e kau palōfita ia. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai e ʻOtua pea te ne folofua mate, te ne fakaʻauha ia e mate. Pea ko ʻAtonai Sihova ia ʻe hoko mai. ʻA ia ʻoku mahino leva kiate kitautolu mei he talanoa ko eni, ko e tangata ko ē ʻe pule ki he puleʻanga ʻo Tēvita, puleʻanga taʻengata ko ia. ʻA ia ko ē te ne ikunaʻi ʻa Sētane pea mo e mate mo ʻene ngaahi konga kau kotoa pē, ko ʻAtonai Sihova pē ia. ʻA ia, mahino kiate kitautolu mei he fōtunga, naʻa ʻomai e ngataʻanga ko ē Fuakava Motuʻa, ʻe talanoa e kau palōfita, tau ʻilo e meʻa ko eni. Ko e tangata ko ē naʻe ʻuhinga ki ai e ʻOtua ʻo fakatupu, ko e tuʻi. Ne fakatupu ha tuʻi ke pule ki he meʻa kotoa pē. Ko e tuʻi ke pule ki hono puleʻanga, ko e tuʻi mei he hako ʻo Tēvita. Ko e puleʻanga taʻengata ia. Ko e puleʻanga ko ē ʻo Tēvita, ko e puleʻanga naʻe talavaki ʻa ʻEpalahame. Ko e puleʻanga te ne folofua e mate ʻo taʻengata. Pea ko e puleʻanga ko ia, ko e tuʻi ko ia, ko ʻAtonai Sihova pē ʻe hoko mai ko e tangata ʻo pule, koeʻuhi ko ia te ne folofua e mate, pea te ne holoholo ʻa e loʻimata mei mata fua pē. Kāinga, ko e misiteli lahi ʻaupito eni. Ngata e talanoa ia ʻo e Fuakava Motuʻa ai. Pea toki hoko mai leva Sīsū Kalaisi ia. Talanoa leva ʻa Mātiu kiate kitautolu ki he anga ko ē hoko mai Sīsū Kalaisi ʻa eni, kau fakamanatu he ʻaho ni, he ʻaho Kilisimasi, ko e hoko mai ʻa e ʻOtua ki hotau lotolotonga. Mātiu vahe 1 veesi 22 mo e 23, fakamatala ki he pau ko ē ke ʻaloʻi e kiʻi tamasiʻi ko eni he tāupoʻou, ʻe fakamaʻu mo Siosifa, pea talamai leva ʻe Mātiu, pea naʻe fai eni kotoa pē koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa ne folofola ʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he palōfita ʻo pehē, Vakai, ʻe feitama e tāupoʻou, pea te ne ʻaloʻi ha tama, pea te nau fakahingoa ia ko ʻImanuela, ʻa ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, ko e fanauʻi mai e kiʻi tamasiʻi ko eni, naʻe talaange ʻe he ʻāngelo fakahingoa ko Sīsū koeʻuhi he te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. ʻOku talamai kiate kitautolu, ko e tama ko eni ʻe ʻaloʻi he tāupoʻou, ʻe fakahingoa ia ko ʻImanuela. He ko e ʻOtua ia ʻoku ʻiate kitautolu. Ko e hāʻele mai e ʻOtua ki hotau lotolotonga ke ne ʻave ʻetau ngaahi angahala. Mou sio ki ai, ko e ʻuhinga e mate, ko e angahala. Ko e nunuʻa ʻo e angahala, ko e mate. Ko e totongi ia ʻa e angahala. Pea ko e hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko e ʻOtua, tatau pē fakamoʻoni ʻa Mātiu mo e fakamoʻoni ʻa Sione. Kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa Folofola, pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa Folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. Ko e ʻOtua ē, ko hono toko ua ē, toko tolu tapu. Toko tolu tapu, ko e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu, tahaʻi ʻOtua. Talamai leva ʻe Sione vahe 1 veesi 14, pea naʻe hoko ʻa Folofola ʻo kakano, ʻo ne tāpanekale ʻi hotau lotolotonga, tau mamata tonu ai ki he langilangi ʻo e ʻOtua, ko e langilangi ʻo ha ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Sio, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e meʻa ko ē naʻe siofaki mai ki ai talu mei Sēnesi vahe 3, ʻa e hako ʻo e fefine te ne laiki e ʻulu ʻo e ngata. Ko e hako ia ʻo Tēvita ʻe pule ki he puleʻanga taʻengata ko ē naʻe fokotuʻu he kamataʻanga ʻi he fakatupu. Ko e hako ko ia, tau ʻilo eni ko ʻImanuela ia. Ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga ia hono ʻaloʻi e tamasiʻi ko eni. Koeʻuhi ke ne hoko mai ko e tangata, ke ne ʻai kakano. Manatuʻi e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kia Māʻata, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ka ai ha taha ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, he ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Manatuʻi kiate kitautolu ai, ko e ʻOtua pē ʻoku ne lava ke ne ikunaʻi e mate. Talamai kiate kitautolu, hoko ki he talanoa hono ono, ko e talanoa e kuonga fakamui, Ngāue vahe 1 ki he Fakahā vahe 20. Mahino ʻaupito leva e ʻuhinga ʻa e hoko ʻo tangata hotau ʻOtua. Ko e pē ngaahi meʻa lahi, ngaahi ʻuhinga lahi, ko e ʻuhinga lahi ʻe taha. Mahuʻinga e hoko ʻo tangata hotau ʻOtua, naʻe ʻi ai e taimi naʻa nau fifili maʻu pē, pe ʻoku anga fēfē ʻetau ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Anga fēfē hoʻo ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Pea fēfē pea haʻu leva kiate au e mahino ko eni. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ko e hoko mai ia ʻo tangata hotau ʻOtua. Sio, ko hono ʻuhinga ʻetau ʻilo pau ʻoku ʻi ai e ʻOtua, he ne hoko ia ʻo tangata kiate kitautolu ʻi he kuonga ʻo e hisitōlia. Vahaʻa taimi ko eni mei he taʻu 4 K.M., B.C., ki he taʻu 33 pe ko e 30 A.D., naʻe hoko tangata e ʻOtua, naʻe tupu ʻi Nāsaleti. Talamai ʻe he himi naʻa ne fai ngāue fakatamasiʻi, naʻa ne tauhi tamasiʻi, naʻe ʻutu vai mokeli, naʻa ne hoko ko e tufunga, tokoni kia Mele, tauhi e siʻi kiʻi fānau ko ē ʻa Mele mo Siosifa. Naʻe tupu ko e ʻOtua ia, ko hotau ʻOtua ne hoko ʻo tangata. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua, koeʻuhi he ne hoko mai hotau ʻOtua ʻo tangata ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha, ko ʻene hoko mai ʻoku talanoa ki ai Hepelū vahe 2, ko e veesi 14 mo e 15. Fanongo kau lau atu pē. Hepelū vahe 2 veesi 14 mo e 15. ʻA ua. Ko ia ko e meʻa ʻi he ʻinasi ʻa e fānau ʻi he toto mo kakano, pehē naʻe ʻinasi ʻa ia foki ʻi he ongo meʻa ko ia. Koeʻuhi, ko e meʻa ʻi heʻene mate, ke ne fakakaʻanga ʻa e tokotaha ʻa ia ʻoku ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ʻa ʻa ia ko e tēvolo. Pea ke ne fakatauʻatāina e faʻahinga ko ia kotoa pē kuo nau moʻui ʻaki ʻa e nofo pōpula, heʻenau manavahē ki he mate. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ia. ʻInasi e fānau he kakano mo e toto. He ʻoku talanoa Hepelū vahe 2, ko ʻene hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ko e tangata, ne fakakakato ai ʻa e misiona ko ē naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga, ke pule ha tangata ki hono puleʻanga. Talamai Hepelū vahe 2, ko e tangata ko ē ko Sīsū pē ia. He ko ia pē kuo tuku ki lalo ki ai e meʻa kotoa pē, naʻe fakavaivaiʻi ia ko e meʻa ʻene pekia, pea hākeakiʻi ia ʻene toetuʻu mo ʻene hāʻele hake, ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea kuo tuku kiate ia ke pule ki he meʻa kotoa pē. Ko ʻene meʻa ʻoku fai he taimi ni, ko ʻene taki ʻa e ngaahi foha tokolahi ki he langilangi. Ko ʻene meʻa ʻoku fai ʻe Sīsū Kalaisi, ne ʻave kitautolu, ʻa e ngaahi foha ʻa e kakai ʻoku tau tui pīkitai kiate ia, fakafoʻou ai kitautolu, tau hoko ai ʻiate ia ko e fānau ʻa e ʻOtua, ko e meʻa tau tui kiate ia. ʻAve ai kitautolu ke tau hoko ki he langilangi tatau mo Kalaisi. Pea talamai leva ko e founga ni ʻoku ne hanga ʻo lava ʻave kitautolu. Koeʻuhi, ko e meʻa ʻi he ʻinasi ʻa e fānau, ʻa ia ko e meʻa heʻetau ʻinasi he toto mo e kakano. Sio? Pea pehē foki, ʻe ʻinasi ʻa ia foki he ongo meʻa ko ia. Koeʻuhi, ko e meʻa ʻi heʻene mate, ke ne fakakaʻanga e tokotaha, ʻa ia ʻoku ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ʻa ia ko e tēvolo. Sio, mahino leva kiate kitautolu ʻa e meʻa ko eni. Ko e ʻOtua ia, ʻOtua taʻefaʻamate. Ko e natula ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai lava e ʻOtua ia ke pekia. Ko e founga pē taha te ne lava ai ke ne ʻave ʻetau ngaahi angahala, ke ne ikunaʻi e mate, ke ne ikunaʻi e tēvolo, ko ʻene hoko ʻo tangata, ke ne ʻai ʻa e toto mo kakano ko ē ʻa ʻetau ʻinasi. Ne maʻu kotoa hotau anga tukukehe pea angahala. Meʻa pē taha naʻe ʻikai ke ne maʻu ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke, naʻe tangata kakato, ʻOtua kakato ʻa Sīsū, ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Talanoa pē ki ai e Tohi Tapu kotoa pē, ngaahi feituʻu kotoa pē, naʻe ʻosi ʻahiʻahiʻi pē ia hotau ngaahi ʻahiʻahiʻanga, Hepelū vahe 4, ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Sio, ko e meʻa leva heʻene mate, ne hanga leva ʻo fakaʻauha ai ʻa e tokotaha ʻoku ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ʻa ia ko e tēvolo. Sio, ko hono ʻuhinga leva, ko kitautolu ko eni ʻoku tau nofo ʻamanaki ki he mate, kitautolu ko eni ʻoku tau ʻilo, tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia e toetuʻu mo e moʻui. Tau ʻilo tautolu he ʻikai lava e mate ʻo ʻave kitautolu. Ko e meʻa ʻoku fai, ʻoku hoko he mate, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e tuku folau. ʻA ia ko e foʻi vaha folau. Kuo pau ke tau folau ai kitautolu ki ʻitāniti, ʻo nonofo mo e ʻEiki. Talamai ʻe Paula ʻoku lelei lahi hake noa pē ia ʻi he nofo ko eni. ʻIkai ngata ai, talamai, ko e mate ko e toʻo hotau ʻapi ki tuʻa ni, kae ʻai hotau ʻapi ki ʻao ki he ʻEiki. ʻA ia ʻoku talamai ʻe 2 Kolinitō vahe 5, ʻoku ʻi ai hotau fale ʻoku tau langa ʻe he ʻOtua ʻi ai. Sio, ʻe fakatauʻatāina e faʻahinga kotoa pē ʻoku nau moʻui ʻaki e nofo pōpula, ʻenau manavahē ki he mate. Kitautolu kātoa ko eni ʻoku tau nofo kotoa pē ʻo sio ki he mate, tau manavahē ki he mate. Ko e sio ki he fanongo ki he ngaahi talaloto ko ē kakai ko ē naʻa nau mate ko ē he meʻa ko ē naʻe hoko ʻi ʻIsileli he ʻOkatopa ʻaho 7. Fanongo maʻu pē ki heʻenau message fakaʻosi ko ē, pe ko ʻenau text, pe ko ʻenau tā fakaʻosi ko ē honau ngaahi fāmili, ko e kole fakamolemole pē kiate kinautolu, fakamolemole. He ko hono moʻoni ko e taimi ʻoku fehangahangai ai ʻetau moʻui mo e mate, ʻoku tuʻunuku mai ʻetau ngaahi angahala ke lōmekina kitautolu. Tuʻunuku mai, fuʻu mamafa mai kiate kitautolu ʻetau ngaahi angahala. Koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ʻetau ngaahi angahala. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ko e kona e mate, ko e huhu e mate, ko e angahala. Ko e mālohinga e angahala, ko e lao. Koeʻuhi he ʻoku tau ʻilo ʻi hotau loto e lao ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau ʻilo ʻi hotau maumau e lao ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku mamafa ai ki hotau loto heʻetau teuteu ke tau mate, ʻetau ngaahi angahala. Ka ʻoku ou sio, ko e tokotaha pē ʻoku ne lava fakatauʻatāina kitautolu mei he nofo pōpula ki he manavahē ki he mate, ko Sīsū Kalaisi. Ko e hā? Ko ʻene ʻosi hanga ʻo toʻo ʻetau ngaahi angahala. ʻIo, ʻe mamafa mai pē ʻetau ngaahi angahala ʻa tautolu kiate kitautolu, he tuʻunuku mai e mate, ka ko eni. Tonu ke ke pehē maʻu pē ʻi ho loto, ʻio, ka ko Kalaisi kuo pekia, kuo ʻave ʻeku ngaahi angahala ʻaʻaku ia. Pea naʻe telio ia mo e tangata motuʻa, naʻe fakatoetuʻu ia ʻi he ʻaho hono tolu, ʻo fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Pea u ʻamanaki au ki he moʻui taʻengata, ʻa ia kuo u ʻosi moʻui au he moʻui ʻa e toetuʻu. ʻIkai ke kei lava ʻeku moʻui ʻaʻaku ia ʻe he ngaahi mafai ʻo Hētesi mo mate. He ko e sio ko eni aʻu leva ko ē ki he talanoa hono fitu. ʻE talanoa ko ē fakatupu foʻou, talamai leva kiate kitautolu ʻe hoko mai ʻOtua ʻafio he lotolotonga hono kakai. Pea talamai leva Fakahā vahe 21 veesi 4, pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mate, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻE ʻikai toe ʻi ai ha mate. Kuo lavaʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo ne ikunaʻi ʻa mate. Kuo ne fakaʻauha ʻe fakakaʻanga ʻa mate he kolosi. Talamai kiate kitautolu ʻe Kolinitō vahe 15, kuo pau ke ne pule ai pē, kae ʻoua ke ne tuku ki lalo e meʻa kotoa pē, ko e fili fakamui ko ē te ne fakaʻauha ko mate. He ʻe talamai kiate kitautolu he Fakahā vahe 20, fakamaau ko ē ʻoku fai fakamaau lahi, toki lī ʻa mate mo Hētesi ki he mate ʻanga ua, ki he ano afi, ko e mate ʻanga ua ia. ʻA ia, ko hotau ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ne mafai ke fai e foʻi ngāue ko ia maʻatautolu. He koeʻuhi ko ia pē kuo ne tauʻi ʻa mate, pea ne ikunaʻi, pea ne toetuʻu mei he mate. Kāinga, ʻoku ʻikai ko ʻetau talanoa pē eni ʻatautolu ia ki ha faʻahinga mohe misi pē ka. Mole ke mamaʻo. Ko ʻetau talanoa eni ki he meʻa moʻoni kuo hoko koeʻuhi ko e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi mei he pekia. Ko e meʻa ʻoku ne fakapapauʻi ʻaupito kiate kitautolu te tau moʻui, te tau ō, hangē ko Paula, te tau tuku folau atu, nonofo mo e ʻEiki, ʻoku lelei lahi hake noa pē. ʻOku ou fakaʻamu kapau ko e Kalisitiane koe ke ʻoua te ke nofo ʻo lata heni. Moʻui ko eni. Mahalo ʻe moʻui ʻetau. Kole koe ki he ʻOtua, hangē ko au, ke ʻosi pē ʻetau ngāue ko eni, kakato ʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai heni. ʻAve tautolu ke tau tuku folau nonofo mo e ʻEiki. He ʻoku lelei lahi hake noa pē. Ko e toe nofo atu heni, te ke hoko koe ko e kavenga ʻa e kakai ko ē ʻoku nau siʻi nofo heni. Te ke tokotoko hoko e mahaki fakapopofala. Te ke hoko koe ko e kavenga ʻa e siʻi kakai ko ē ʻoku nau siʻi feinga ke nau moʻui. Hoko atu ʻenau moʻui heni. Kole ki he ʻOtua ke te tau pehē. Ko e ʻuhinga he ʻoku hangē leva ʻoku tau pīkitai tautolu ki he moʻui ko eni, ʻo lahi ange ʻetau ʻofa ki he maama kahaʻu, ʻa ia ʻoku talaʻofa mai ki ai e ngaahi lelei ʻo e ʻEiki. ʻIkai ke, ko e ongoongolelei ʻo e Kilisimasi. Ko e Kilisimasi, ko e hoko ʻo tangata hotau ʻOtua, koeʻuhi ke ne fakakaʻanga e mate, fakaʻauha e mate, ka ne ʻomi e moʻui taʻengata kiate kitautolu mo e ʻamanaki ʻo hēvani, mo e ʻamanaki ʻo e toetuʻu ʻo e sino kiate kitautolu, mo e ʻamanaki ʻo e nofo he fakatupu foʻou, ke tau ʻinasi ai kotoa pē, mo tau nofo fiefia he moʻui ko eni mo e ʻamanaki ki heʻetau mate. Mau fakamālō atu ʻOtua kiate koe, he koeʻuhi neongo ʻoku mau nofo kotoa pē ʻo tuʻunuku mai e mate kiate kimautolu, ka ko kimautolu ho kakai. Mau ʻilo pau ʻe kimautolu kuo ʻosi fakakaʻanga ʻe Kalaisi. Ko e ongoongolelei ʻo e Kilisimasi, kuo ʻi ai ha fakamoʻui. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakamate, meʻa kotoa pē maama ko eni, ka kuo ʻi ai hamau fakamoʻui, ko e ʻEiki Mīsaia ko Kalaisi. Pea mau kole fakamaʻumaʻuluta ʻemau tui kiate ia. Hoko mai e ʻaho Kilisimasi ko eni ko e ʻaho pē ʻo e kai lelei, ko e ʻaho pē ʻo e fakafiefia, ko e kava mālohi mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ʻemau fakamanatu fiefia, mau kātoanga e hoko ʻo tangata homau ʻOtua. Koeʻuhi ke ne fakamoʻui kimautolu mei heʻemau teuteu mate ko eni. Mo ne ʻave kimautolu ki he moʻui taʻengata. Tāpuekina kimuʻa homau fonua, Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, pea pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, Huʻakavameiliku, pea mo e houʻeiki minisitā Kapineti, mo e kau taki ʻo e Fale Alea, mo kinautolu kau taki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi ki he fale ni, Katalina Tohi, kinautolu e kau ngāue ʻo e fale ni, ko e fakahoko atu e polokalama ko eni. ʻOku ou fakamanatu ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, pe ko e efiafi pe ko e pongipongi, mou lau e folofola mo e kiʻi fānau, pe ko e mokopuna pea mou lotu. Lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi tuʻo taha e Tohi Tapu he taʻu ʻoku lau. Pea ʻi ai ha ngaahi angahala he moʻui, pea te leva tafoki ki he ʻOtua lolotonga kei faingamālie. Merry Christmas. Tauange ke mou maʻu ha ʻaho Kilisimasi lelei ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama. Mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.